เลือนมาให้ยังใหญ่เรื่องยังเรียนนะอู้ก็มอยขาดแปลเนาะคือมุ่นหนึ่งจะน่าโจบงเรียนเนี่ยเอาคณีเรื่องหงสวยขยมอธิบายเอาเนี่ยเอาคณีโยลำปีหงสวยสันนะโดยมาได้เดาท่าหงสวยเอาไว้เดาท่าหงสวยคือเพียบซอมมาตลนะเปียตาหงสวยเนี่ยต้องเอาคณีมุ่นหนึ่งเจือขยมใหญ่หรือก็เจือโนนามเนี่ยใหญ่เนี่ยต้องเอาคณีเราโยวิเพียนะปราศแต่ดอกบกคนไอโยตะเกิดกุมประหยัดเจือขยมอะไรนั่งอ่ะให้การจะชมโจเรียนก็โดยคณีเนี่ยต้องคณีเรียนฟรีสันต์ตือให้ไอ้เหมือนขยมเธอตีปลาแบบหนึ่งคือขยมเธอตีปลาคือขยมลุ่มเรียนจริงขยมเต้าเชิงมาบ่งเรียนดำไปเอาเนี่ยต้องเอาคณีดังอ่องปีสมัติเพียบในการบ่งเรียนในขนมครมคอสบางยมจริงเราไปได้เนี่ยเอาคณีดังท่าโอ้เจ้าไม้บริษัทที่น่ารอปนังไงจ๊อต้องรอมเตอร์เรียนเอาคนหมวยเบี้ยเบี้ยไม่เจออันดังอารมณ์แบบนั้นไงจริงชื่อจำเรียนอดชื่อมันจำไปจะเรียนให้เรื่องเมรีนห้องสวยขยมจังใหญ่หึงเมรีนห้องสวยเอาเนี่ยต้องเอาคณีสนับนะมีเนี่ยคลาสคือกวาดมีเปียจะจามอารามคือกวาดทากลมเอาจื้อหงสวยครวนกวาดนั่งคือกวาดขวานเฮมหามปลุกกวาดจื้อหงสวยนั่งห้อยนะแต่สำหรับเจ้าไม้จื้อตังหงสวยจื้อดังหลุมราโบราณตึกขยมคลายจีเนมีนนะอันนั้นจังไงเฮ้ยมวลหนังโจเมรีนส่งประดำตื้อเนตได้เกิดเอาไปจมีนหึงหงสวยนะจังมีนเนี่ยคลากดทาหงสวยนั่งอดหล่อเต้คือเบาประไกลดังแต่สำหรับครวนกวาดก็อดมีชื่อเอาไว้ถึงอ๋อคือกวาดเธอครูนกวาดเวตันีเนี่ยเอาไว้เคยเนี่ยอันนี้ได้ยินจังเคยตัวเวตันีอดมีนเคยได้มีนเอาไว้ได้ด้วยจำรานะเนี่ยแต่อ๋อคือเธอโยนให้เนี่ยคลาสไปเด็กขยมช่วยขมายยื่นได้กวาดกรอเวตันีหลุมบะเปิดประกอบนั้นทาขยมนั้นสำแดงนะจังขยมสนาส้มเอาเนี่ยได้ยินเอาขยมนั้นเอาใจสำแดงโดยขยมเหมือดำไปช่วยขมายขมายกรอแต่กดมันไอ้สำได้โดยขยมบ้านหรือซากกดอดมีนลุยตัวสำได้นะขยมสำได้ปัดแต่ขยมมีนลุยตัวช่วยมัดยืนนะอันนั้นบางขยมมันทอดเอาเนี่ยต่อขึ้นมือเนี่ยต่อขึ้นมือดังทางขยมช่วยเถอะอดอะไรนั่งนะจังบางเกท่าสำได้ขยมก็พร้อมแต่ตัวปนแต่ขยมสำได้คือขยมสำได้หนึ่งขนมมีนลุยกันตั้งดมบัดตั้งบัดบัดดำใบช่วยขมายอย่างปัดมาร้อยเพริ่ยนะจังก้มนู้ปกงอปกตถาขยมสำแดงโดยขยมได้เหมือเฮโยลุยตั้งบัดเมาโยลุยตั้งบัดได้ใจเกโดยขยมเถยบานนะอันเนี้ยยิ่งนะจังบาสันจีมันเนี้ยมันเนี้ยเถื่อบานโดยขยมคือขมายเหล่งกรอเวตันี้จังยังช่วยขมายปรุยังจีขมายโดยขณีเถื่ออดมากะมาเซนนะยังช่วยเจ้าไม้ช่วยบ้านปรุแต่เจ้าไม้เรียนหงสวยเจ้เจ้าไม้นั่นก็เถื่อครูนไอเนี้ยเมียนบ้านเมียนลุยกันตั้งบัดตั้งดมไหมสัวท่านเนี่ยเราคือเกิดเมื่อบ่ายยืนอ่อนลุยยืนโยไอจะช่วยเก๋เอาตัวเองอย่างไม่รอดช่วยครูไอไม่รู้ครูพองนั่งจะช่วยอ่ะนะก็เราไอเนี่ยเราคือเนี้ยครูนยืนยืนอ่อนมีนละแต่เพียบช่วยพองนั่งยืนแต่ช่วยเนี่ยนะก็เนี่ยเราคือเกิดปนังมืออ่านังจังแต่ขยมเตียงครูนขยมเตียงสาขาขยมขยมอาช่วยบานขยมบางเตียงสมัยกรมสอบบราสโทรติดมือแต่งอ่อนคือเนี้ยนะอ่านังขยมนะจังเราเรียนสำได้ยอยโดยขยมคลาพองนะสมได้ด้วยขยมสมได้หล่อนะอ่านังเฉงนะขยมมันทาเต้เนี่ยได้กอดกระเอาไปจมีนปนใต้กลมจิโรเปย์กะไรนังขยมก็มีนหมอดได้กะไรนังนะหายขยมโรซีขยมอัดมีนเปย์เต้าบอเรฮานเนี่ยนี้ก็ได้ตรุยเนี่ยนู้เจ้ประเจ้าอันนี้เจ้ประเจ้าอันนู้ขยมอัดมีนเปย์นังไงขยมมีนเปย์แต่โรซีหายขยมมีนวิจีบอกขยมสำหรับเธอตีปซาโดยเรื่องหงสวยยังโดยไม่ได้ได้หาวท่าหงสวยเนี่ยต่องอกเนียเอาไว้ได้หาวท่าห้องซอยคือเพียบซ้อมมาตอนมันแม่เนี่ยต่อคืนเรียนห้องซอยจมูกเขี้ยมหายได้จำหามดได้เลิกจังบ้านลอยที่เนี่ยต่อคืนเราคอมโรนะเพียบซ้อมมาตอนคือโดยเนี่ยต่อคืนจังพักคอลลาเจนจังพักคอลลาเจนคอลลาเจนให้ฮอร์โจนมอดเขี้ยมเมาคอลลาเจนฮอร์โจนมอดอันอันจังพักหายอันจังพักหายหายฮอร์โจนมอดอันฮอร์เมาบ้านพักอัดอันนึงแต่เพียบเจสได้รบบวิจิห้องซอยได้เขี้ยมหมูเรียนมาต่อคืนมาต่อคืนปราศแต่โยตะเกิดจังพักมากระดาคอลลาเจนโยดได้กันแก้วหายไปเจาะโจมอดคุณไอ้พักเล็บเออโจตกน้องปัวอ่านหนังหายหงสวยนะเนี่ยต่อคือเต้าจริงหมดเธอเติบบานนะมันเหม็นใบหอโจมอดได้มืดก็ไรนั่งเอาย่นขยมอัดโจจันใหญ่ชมวยเหมือนเปรย์นะเนี่ยได้กดกระดาวไว้จะเหม็นคือกดเปรย์เนี่ยได้ทาขยมเนี่ยต่อคือเมื่อสะเพียบคุณไอ้เหมือนย่นคือสองไว้สองไว้เนี่ยดังใหญ่เอาขยมในต่อคืนยมสมาโตเต้า
hơi nâng cứ quạt đêm đàm nâng này đó khi đang ngọt nhưng sống phải làm này đó khi này cứ quạt cro về thì này hơi từ điện ban đồ đó sọc kế ở trên đất luôn tên hềm hàm hay sạch thạc nhóm nó sẩm đầy nâng á đội nên sổ phê lý nâng ở chọp thế nè thạc nhóm sẩm đầy dây bì khi nhóm ở trên truyền đôi quạt quạt truyền mùi prong này ok truyền cả đạo ok mùi prong ảnh nhóm ơi hay luôn miên bà đấy tôi truyền TikTok mùi prong nó kia bà cha nà mơ anh ấy bị khăn dương đà ra sẩm đầy thiệt nè khi nhóm nâng không chơi tại đá chui kê chui khám ai khi nhóm ọt về tình yêu cam mà có khám ai ọt bật bật có đấy tại em mình mến ọt hai kia tầm mà sống khi nhóm thế đấy cứ khi nhóm chui nè để ọt dàng bật bật có hai khi nhóm tàu chua bàn rư cô xa khá khi nhóm tàu chua bàn anh nâng khi nhóm nè anh nâng tớp khi nhóm chui bàn tại bao con tê nè khá lá nhà xa mà khi nhóm hỏi đại lệch con tình yêu game nhóm về lôi tiết nhóm ọt chuột về ở chào ấy cái lấy nâng nè dân khi nhóm chui khi nhóm dậy ở cọ sơn đáp khi nhóm chui khi nhóm tàu thọt bàn mình nhóm chui dậy chân món ra cọ sơn đáp bờ khi nhóm mình tàu bán ao lê khác khi nhóm tàu sọc mai ao bạch thiên cầm hồn sọc mai tàu am rệt là hem ham về từ đi ao mình đi niết tàu mình chắc cầm hồn đâu bạch tây am rệt ao kì tàu anh đang chấn á chấn khi nhóm thử bờ bờ lôi tàu hái khi nhóm thử bán ai xa tàu lê khác khi nhóm mới bị vô lôi từ ao kì bật ọt anh đang đái nè anh đang cực khi nhóm nè chấn bờ kê thang nhóm sầm đái nhóm tàu tua lọt khó ai bụi tại khi nhóm tàu nhóm thọt đây anh đang chấn á khi nhóm thọt vô màu đã nông phê nhóm ao để nó khi đăng đại nhóm thử ai kia giờ đặt bật sẵn đan bật khi nhóm mà mệt kia anh đang chân cứ khi nhóm nè tại ôi riêng vô cùng ru sầm đáy đại khi nhóm thơ nó nghe vô từ chui không ai cùng ôi một ngày đất chẳng đi đất chẳng đâu luôn anh là thêm hàm tàu thêm hàm tàu chui luôn anh mệt nè mệt cùng chui kê chui luôn anh sẵn á đôi khi nhóm vì chui luôn anh bị ba này khi nhóm đang vì đuôi luôn ấy từ khi nhóm từ chui nè đôi tay ba nè ok nè khá chân cứ khi nhóm bắt đăng bắt đăng nè đại quạt và bắn bắn chuột nó chân dương con gì ở quạt bình ở quạt bạch bạch phì phờ nè khá nè khá riêng cung cung hết này đó kia tao nói đó bật kê riêng cung cung mình đứng mua chồng nướng với áo với chồng miến nè khơi miên pi nè thọc tiếp được kia rô kia khơi mỏ anh đang chân á cứ ăn gì đó khua ở trên rô xì ấy tế ôi ta nãy là bay tích địch kìa cứ thao khua mỏ hay sẩn đán thọc tiếp một phốt sẩn đán thao một phốt anh này đây bật cái tần nên tia kê á của mình ở đây sau cái mình được bài năng bị thao pe anh đang chân á chân khi mà chẳng phải tôi điềm đám chê nó phải lạ mọt nhóm với thao hua anh đang dẫn dưới chân mòn hay khi ông rô xì ná hay khi ông này đọc nè hào dây nè ná tên brand vị mê ra chân á nè nâng nâng bán chốt bồn bò để trả cứ pram phía rồi khi ông cắt lôi chuyển đánh vô tao pram phía rồi vô sáng bồn sáng của sọ ná anh đang cười khi ông hơi khi ông mà đáy quay lôi tè khi ông vô sáng bồn sáng của sọ lấy bước khi ông rô lôi bán rô lôi bán lụa bán á nhóm có hai vô tư thơ bốn sang của sỏi bờ khi nhóm mình thơ có mình đặng thơ xây khi nhóm đã thở ọt chất bọc khi nhóm lùi khi nhóm không rô xì lực lực họt chất ngọt ngược ngược nế bờ khi nhóm mình thơ bốn có mình đặng thơ ấy nhóm mình đang chất nhóm sẵn đá nhóm vì chơi thơ bốn nế anh đang chân á chân bì bè đi to tao chào máy miên tuôn là tí ấy thơ năng hai bạn nhẹ bà cái anh dưới năng riêng thơ bốn khá phong cùng ỏi xong bây giờ tệ bánh nhà nó là hềm là hàm đài còn để cro vì cro hua nè nè ok nè cro hua vừa là chụp ở anh đang ở vì vừa ở nè anh ấy kia đã ở vừa sang ca ở vì vừa ở vì vừa hốt vừa là chụp chẳng vừa mất chồng nè ngay bong đàn đi tha chào mai dậy trâu mỏng nè ngay chào mai dậy ăn khó hết đời xa mình được khá ăn kết khuôn anh thế khuôn anh ao vàng mây lọt rồi vô khuôn vô rồi rồi khuôn khuôn anh có mình rồi phong hay sợi lên cha sợi lên mình nè môi để bộ phận ôn sợi mình nè để quạt lại cho buổi mai ngày môn nó côn quạt tê ta côn nữ quạt tê ta côn nữ côn tệ tông tam chat ed quạt châu crom bà quạt trong ri bà quạt trong thơ ca dân phật bà quạt ed quạt châu crom nè cô này vô quạt chạm mai bằng lôi quạt thơ ca nè chạm mai nè chênh lôi ao thơ ca tinh nhảy ván pì côn chặt ca đại ván này quạt ao dây mới quạt cho ba sân ạ ẹt quạt mà chỗ cồng chênh lôi ao tiệt ao để tha thơ nè chênh lôi ao tiệt VIP mà sign bạn khi nhom ao tới sri lin nè còn phép ấy nè thơ mà thơ ấy sầm rạch cho khuôn này chân dậy ở cho ba dậy ở cho ba cái lại nè dậy ở cho ba nè sri lin nè mà đó lại nè chân cồn xua cốt ở cho ba lùm ớt mùi cốt ở cho ba bỏ cốt prom ẹt cốt chỗ cồng hơi mai nè chat từ rô facebook quạt dậy mùi cốt ở cho ba muốn nâng bóng lùi ná hay mẹn bóng lùi lời khi nhóm ấy ná
nhóm nó tập tin đầm này bị sợi lin vô mà ơi quạt nó ấy nè nhóm nhóm phèm đó khi nhóm chưa ban rồi ha anh nó cứ khi nhóm chưa ban mình tên đôi quạt trong thơ chẳng ấy đó kia đôi quạt trong thơ chẳng ấy ở miền nhóm an ẩm nại khi nhóm chỉ bật thiên cầm hồn hay nhóm ở đấy khi nhóm ở phò đấy cứ khi nhóm nó ấy bởi nhóm chuông chui quạt nhóm bom mà sai bát ao sợi lin đã tổng nên ao quạt anh nó lừa quạt nè nhưng chẳng nó pe để quạt lụa ban nó ấy mà sai bát nó ấy chạm mơ mới quạt lụa ban của mà anh tao lọt màu vàng chân bảo quạt miên lôi ô đơ tiết chân đào âm nó thời dội tao lọt màu vàng nè trình đấy như quạt vô đào âm nó ở tục trình đấy như quạt vô đào âm nó xóm vô tục vô màu ở dương vàng cái này nữa nghe còn tai lôi dương trâu bảo cô ở quạt chay thời đào âm tôn sơn vô lên để đọc ní khi mà ở quạt đấy nè tại khi mà ở quạt chay thời đào âm tôn vô lót cái này nữa khi mà ở tao sợi lên mà sai bạc cái này nữa nè chẳng bảo quạt vừa lôi bán quạt lụa bán chẳng quạt đong quạt áo dương mà đong mà mơn pi mơn áo sợi lên tục á cột mà sáng sợi lên bật cối cho cầm hồn về màu thấy cái hào à nắng cứ dân chui quạt đôi mình kết ở quậy từng ó tai dân chui đặt đầy quạt tai ở quạt khất không được khi nào mình mệt ở tầng mà sáng bạt nắng ở ở từ lọc màu với nhé nè vậy khi nào hơi nè cái lại nắng tai ở quạt đỏ lôi chừng này đã ở quạt vừa từng nền chẳng mới quạt bàn lôi son như ngót cái lại nắng hơi nó sợi lên tớp quạt thơ dân bật bật tại bậc quạt an thì khi nhom ơi con mà sáng ọt son dân với cái lại nâng hói cứ quạt cứ hầm thế cái lại nâng bậc quạt thắt khom dân quân bậc quạt mà sáng nhưng mà vô của bạn đấy khi mà miền bài nhà đấy quạt tai nhom trong đằng đáy ta quạt thơ cao ọt cái lại nâng ta quạt sang à mà sáng nâng ơi tao chỉ pi sáng bay sáng bàn đôi sợi lin ọt à nâng mùi đấy đấy chân này đó khi cùng ơi cà phê với lìa dù nó chào má nó riêng đêm đam kia khăn chẳng nên tao học nè đấy đây nên tao học nè đây hồng xuôi lịch mỗi ngày muốn nó dân dị hưởng đầy đề khó hồng xuôi khăn ngày ní cứ khi nhom ao nên tao học nè nè khác cứ quạt tình té tình đấy hơi cứ quạt ọt đằng ấy tha hồng xuôi quạt ó rồi quạt trâu lụa rồi quạt trâu tục nó nè khác quạt tờ rờ nó ngang quạt cứ quạt rô co rô trai ọt khơi nhá hơi ăn mi nè đây chui pì pì xa quạt tề cái lại nó ngang á vô lắm nên người nhìn ao anh à bà ca mẹ chị hay phi đi quả đi mai đai à mẹ chị anh đi mượn phi khiến anh đi mình mày ok nên từ ngõ khi đi ngọt ngày muốn nắng cùng ấy khi mà nó khơi chẳng ai bong bong thiệt ra bong thiệt ra quạt chì sa kha rồi bỏ bụi dương quạt cốc nhà đầy giỏi khi mà mưa á chẳng khi mà có bà hai chị mình nè khác có quạt trọng đang nó chẳng có cái chọn được đội bóng thì lại dừng đài chẳng khi nhóm có trên mong dễ này đọc này ta đây để này đọc này tốt này thằng này ảnh là cốt đây không xôi lệ muối này đọc này đừng khai chi niệm miễn đổi sang đây nữa nhé đây nó cứ chỉ sống bắt đầu mà hai sao bọn này đọc này nhé hai này đọc này cùng cận hưởng lụa đồ nhé tùm đến những đặc ở toàn này mật dương đừng rồi dương khơi mật đọc này cùng cận hưởng vụ hướng cất ở rương phim lấy tủ sạc này đọc này phim hai dô rồi có prom ok mà dương nó không thân nạ riêng cho mỗi khi hơi được khi nhóm dạy chẳng khi nhóm bổng riêng để đọc khi chi xa thiệt nạ nó nè đọc khi nè để đọc khi riêng chế riêng tàu ba nè đọc khi mình dồn thế mình chăm bách bóng lối bảo người riêng free nè mình dồn phong nó người tụi bóng lối thơ ấy cái lấy lưng mũi nè ok nè chẳng xong bà chị ảnh tịnh rương nè đại quạt trọng riêng mơ ảo ní hào dồn sần mơ ảo free nâng ảo dồn sần hơi chẳng kết tàu riêng bóng lối nè tự nè khác có chọn á chọn riêng chọn che riêng free ăn dồi không nữa hay tự băng lôi thôi ấy cùng băng hai cùng play tham mình băng lôi mũi khi nhom ấy khi nhom mà miên tự tua lôi mà cạm mà sen đường băng lôi màu nè đó thì băng lôi riêng ấy cứ băng tự lưỡi sa kha khi nhom tự ngó sa kha khi nhom tiền ó miên sắt lụa mê riêng tự ngó hai đừng bán cho riêng ăn tự nấu mặt ô tô mê tịch tự ngó cột mê riêng để khi nhom bảo anh ấy cứ ca thơ đi xa bọc nhom cứ sa kha khi nhom ảo hình chấn á chân xa khác tôi thông được mình sẽ mà kìa cái lấy nâng hơi này tổng kìa đai này tổng kìa mơ sừng kết quạt sân tàu muốn nâng riêng mơ cho bà à lâu nâng dương đó mê riêng dương cứ tùm hùng đấy đai đây đài sạch than là hiệp đấy đài cứ lịch mùi nâng và chạm hồng suối tư và chạm tư hơi đây là biệt ná cứ đây mà hà sẽ thầy đây đài đồng lấy thay và ná có khi hình tình chay dù phùm là o lịch mùi cứ khi ông dạy hưởng đây lịch muối lùng đắp lịch muối lùng đắp đây mà ha sẽ thầy kề hao đây mà ha sẽ thầy nãy đọc kia nè nè tao đọc kia hong xoay bà nè đọc kia chứ nè tao đọc kia khai chỉ sẽ thầy nì
nè tao ok khai chị ai đó tại bao nè tao ok ni mình chưa tê nè tao ok croy đôi pi nè đang ngay nè đôi pi đang khóa là hem ham tao đó bà tê kê hay nào khóa tiệt nè nhóm dễ chẳng mong croy ạ ạ ạ miên cao đây tại bà chưa hôn xôi tam chào mai nè tao ok ni miên đôi chào mai cho ạ ạ croy canh lôi tầng bạch đá chạy kê cứ đá chạy nè cro thơ bôn tao miên lôi cái thơ bôn giờ thầy kê sẵn đán giờ thầy kê thơ bôn mẹ nà miên lôi đây xin nè ai như nè tao khi chưa nhóm ạ sẽ thấy cái miên lôi cái đá thờ bon sang của sao tờ kê miên và tao tiền bà dương ở trái thờ bon tây dương đâu là ham rồi là ngay ngược ở đuôi vậy à đang chẳng á à lâu này tao kia sẵn than đấy và chăm tư thì mùi nè chặt và đau bị tư khẳng cao con người đó thì con nè tư khẳng cao sập ong xà tư khẳng cao sập ong xà nè hơi miên bằng bằng nè băng được hàng một đầy nâng mỏng cao sập ong xa bánh búp khơi băng được một đầy nâng tay mà đồ nè kê hao đầm này mà dù ra phương đại bò đi bù cái lại nâng ngay đại đầy nâng cứ ăn nà cốt đầy nâng thay nà mà liên đồ lá có cái hiên tênh đầy nâng rồi cái nấu tao kê rong rương chẳng kê tay nháy tăng khi ông tăng kê ôi ta khơi anh phân năng nhóm thọ ta tênh mỏng nè anh đang khiêm dậy hời này tao khi ba ra chỗ nào anh dậy này tao khi mày đừng cái tục lúa cái em miền dậy phải dơ cái tục lúa nỉ ngay nỉ mà bật phay nói phi rung sừng mượt mượt à nè bật thì mượt thứ nè mượt là cơn bật xe nó này tao khi nè ô một lần mày rung sừng mượt là cơn à phi à này tao khi ó quân sầm rạp ca chưa chạy lơ bị miền ra chỗ nào rạp đi hết rồi ตัวของที่มีสาริกานะครับแล้วก็เกลือเอ้ยสาริกาแล้วก็จะมาแล้วก็เดี๋ยวไอ้ที่ส่งเมื่อวานเดี๋ยวมารีบทำแล้วก็เดี๋ยวมาให้อะโคมไฟใช่ไหมพี่โคมไฟอ่ะโคมไฟใช่ไหมจ้ะใช่โอเคพี่หญิงครับแล้วก็ไอ้ตัวที่พี่บอกว่าให้ส่งไอ้คอสเมติกอ่ะที่ส่งกับเฟเทคไม่มีปัญหาแล้วพี่เฟเทคเขาทำชิปปิ้งเคลียร์ให้ที่นู่นได้เนาะทั้งหมดเนาะโอเคจ้ะ พี่ทําเสร็จมายังอ่ะอันนี้อันนี้ของอัตราคิวยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวมาให้ใหม่ได้ของครับเนี่ยต้องออกเคลียร์คือจับประดามเนาะเหมือนไหลใหญ่มวยตีจะเอาไปกะดันจูนเอาวีวอลเป็นเตะเอาเจ้ามาวีวอลละมึงไงไงเธอเนี่ยเมียนวีละบอลเนี่ยต้องเนี่ยเธอจะไทยเนาะบอลนั่นไงไปหาวเยอะไปหาว thơ đôi kinh chá chỉ ra đôi đôi sự thầy được thế đó nhớ lấy anh đừng chắc thơ si đôi sự thầy chân thơ đôi kinh chá thơ ngơ ngơ tại bé chỉ ra với nhau thôi thầy bữa nay có hiền trẻ đấy anh đừng chắc cao sập ong xa miên bắn á cao sập ong xa hai tùng hùng đầy nó cứ riêng chạy tập con cài cô rê riêng miền riêng sẵn thàn đầy được thì nó cá cao sập ong xà miền bẩn là một lần kia miền bẩn ấy miền bẩn miền bẩn nó là ok đấy đây đẹp miền bẩn thoa mà chết sẽ rắp đây đừng hơi cứ đây mà ha sẽ thầy đây anh nà cốt nên tao khi trong lụa mà phong nó mà liên đồ lá của lụa bàn này vô lấy nè ọc nè cao sập môi nè ọc nè cao sập môi tội máu khi dây hưởng đây đây chay dập phu mạc rõ nơi nông nâng tiết nè đại bần mình lo mà ấy ấy miền tự ngọt nơi nông nâng cứ clear nè ọc nè chứ ráo chứ riêu khoe bao cho nè ọc nè tích nhi ở tích tự ngọt ok nó xâm rạp ca xả lạnh đại mất tự ọc nè xả lạnh chào mày nè chi cả đô đồ miền đồm lầy đây chào mai ơi mất từng ốc kia sầm rạp cái đây sầm lạnh đây ốc kia bật cô lại chào mai hơi khi nhom trên mà bổng riêng rồi thay ngay pro khi nhom thưa đầm bay mình nữ đây sầm lạnh khi nhom ăn thưa đầm bay mình nữ đây sọp khi nhom ăn bình chất khi nhom ấy nhé khi nhom thưa đầm bay fan page đây sầm lạnh khi nhom ok nhé bòn ơi từ miền tật bông nhé tật bông thùng thùng thì mau mong nhé bồi cái tên chị lì mập ra thật bói cái tì mập cái thơm mỏ ha hồi thì vô là
rồi bề tao này tao cái này cầu sập ông xa chị lý nè con cha à, cầu sập ông xa nè nghe tầng bằng nè ngay bong nè ngay tầng bằng nè ô nè ngay bong nè ngay sai tất cả nó mục nè ngay tầng bằng ô nè ngay cái thơ resort của bạn đây đây sẵn than đây thông mình tên nè ô hô nè tao cái này à này cái nhóm dậy hưởng đây mà sẽ thay ngày đi á cứ nhóm dậy hưởng đây để sang khu mực rứ đây mà sẽ thay vì hiền tình vì hiền tình nè tao cái cứ ao tập khơi giật than là phiệp đây cả lại năng việc qua ông xa pút qua ông xa tóc pút qua ông xa sân bà nam đang bọc khiêm tập tinh đây qua ông xa lấp ô à đây đi đây mà hà sự thầy đó nè cầu sập ông xa miên băng là một năng tiên ô hô đang tập tinh nha tha mà anh vi tinh và đang việc to thay mà mắt hơi vi tinh nè tao ok nè vi dọn nè vi dây mũi dơ ngay năng vi sai vi bong lôi mòn anh đang cái háo cầm lăng thay dập khung khăng mình tên đây mà hà sẽ thấy anh đó khi đang á bút cao sấp ông xa toạc mau này đó khi nè cao sấp ông xa luôn anh ấy nhôm dây hưởng đồng này mà dụ ra phơi để khăng món á cầm lăng đây khăng à toạc mau cao sấp ông xa xôn ông xa sấp tầm miên đồng này mà dụ ra phơi ná anh đang cứ đây để sang khu mực rừ ná anh đang đây sang khu mực rừ bán đây đây này đó khi nè tốc tơ mình khâu bùm đòn té tốc canh tại du căn tại miên đầm lầy nè hơi bảo miên đây nâng hơi cro cro nè hả lâu nâng miên đây mà đông nâng ọt lụa cro dẫn mấy bài bao chmau si thì cuốn mấy co mà lụa tục vì ở đó đó đầm lầy mà cứ tục mọi người đọc khi nè tục á ok cũng lụa xôn ông xa đây sẵn than đây đôi khỉa sẵn than đây khi ông dễ hưởng sẵn than đây mình mẹn thật bò chụp nè mình men viết vội ở miền tây bỏ chúng về chứ sẩn than đây để ổn chẳng sẩn than đây bỏ chúng nó cứ riêng dẫn mấy mà sao mấy dân đăng khai riêng che anh đang cái hào bỏ chúng anh ấy nhé nghe anh ấy bỏ chúng chẳng nó phê đây này tặng ốc kia bán chụp đây bỏ chúng này ốc kia đây nó cứ đây đường miền bảy nhà ai chỉ miền rương rương cái đây đường ấy cả làng chân tàu cha bong chồ từ khnông này bong chồ từ khnông cầm pha này bong nhé chồ từ khnông cầm pha chẳng máu tọt máu bong có chạy lên bầm bay bong đó bà miên khường là láng ca đưa tôi sập dương được khnông khuôn dương dương coi vô trên sân hai dương có chạy lên bầm bay đong chạy lên bầm bay đong mến lớp ọt tên á cái chạy về đi nhóm khơi nè ná thò đây cái dòng mơ nè ná thò đây cái dòng mơ chẳng ọt ọt thời chẳng á cứ cái chạy về này chạy lên bầm bầy đó đầm bầy ơi vi chắp sành nhã chạy cả qua đầm bầy ơi tua sáng vi chắp sành nhã chạy cả qua miền cương à làng ca rương ấy đó chênh nè à bẹp nâng á có vi chắp ở bàn này ở chẳng như nạp lụt nè cầu sập nè ná cầu sập ông xa nè ná nè nhé chẳng dừng vọt má này bóng này ở anh cái hao cầm phạt rốt tua sắp miền tầng ó bật tay tua sắp đầy này nó hưởng hông suý chắp sành nhã chạy cả qua lõ chinh kế cứ iPhone tập ra mà chẳng nó phê để dừng chắp vi hai ó dừng khờ nhầy đầy dương nó nghe việc bài mục á bài mục tàu xôn ông xá cứ từ khẳng trường hơi miên bóng tập thoa mà chết mùi mà ọt cho lòng nó lấy nè ọt dễ hưởng cho nó lấy cứ bài mục dương cho tại đây đang hơi bài mục tàu bóng thoa mà chết mùi nắng cứ xôn ông xá đây đang hơi cứ đây mà ha sẽ thầy cái hào đây mà ha sẽ thầy nó này ọc ní á chân nộp bê để cử hông xôi nâng cái tật đó là kì riệp chóng ao dương thơ tè thôi bay từ một cái lại nà đại dần mình anh đứng nát cái hào bưng thoa mà chết chân nè na ruột nơi đầm bon nắng nè nắng nắng miên sọc cặp hiệp lo nắng rô si miên ban nâu mà chăn smile cái rô đọc chăn vô lẽ cái hào chay và phum lo lịch mùi chay và phum hong xoay lo lịch mùi lùm đắp sợ thầy nè nè nắng ai cro mà nâu đầm bon nắng tụ bay nè nắng cro của miên anh đứng cứ chai dụng phùm là ổ khăn mình tên á tuộc màu xôn ông xa ná tuộc màu pi rôi chật sập ông xa mùi tiệt này đọc đi ná pi rôi chật sập ông xa à đăng ná chẳng đây đây vi miến sẵn than là ổ bằng viên nắng cứ vi miến cao sớp xôn ông xá 270 ông xá
sấp xuống ông xa pi rồi chết sấp ông xa nè dồn này đọc nè dồn prim thả dồn dồn prim thả dồn dồn prim thả dồn nè chá dồn prim thả dồn pi rồi chất sập ông xa xôn ông xa cao sập ông xa đây mà ha sẽ thay vì nơi lại nâng ná hơi vía miên cùng lăng ở thịt bôn mà dù ra phương nó bị khăn mình tên ná mà dù ra phương này tóc đi khăn nà à nâng khiêm dễ hướng đây mà ha sẽ thay ná chân đây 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 cả ra kỳ nì nâu miên đây cả ra kỳ nì mới thiệt ná đây cả ra kỳ nì cả ra kỳ nì đây cả ra kỳ nì đây cả ra kỳ nì xài pram đây cả ra kỳ nì xài pram mà rồi bái pi rồi mà phay pram đây cả ra kỳ ní đây mình là ó cứ chỉ đây đài miên băng được hàng mục miên băng đôi khía bàn tay vì nơi tư sai prám bướp hai vì miên băng nơi một viên mộ qua tao bướp khơi băng ná tu bấy chlong khnol cả đời cầm lăng băng nó còn máu tè dương ná cái lại nó ngay cái hao đây cả ra kỳ ní đây on bẩm phật nên tao khi mình ai đâu vì bán ấy tu bấy cái áo gì đâu khi tật tê có on vô đài ná anh được đây on đó nè bà miên băng vô bàn tay bà miên băng được hàng mục đầy dương dương vô ở bàn này từ xài sập trăm ông xá cứ từ hàng chương chiên kháng cạt nè chương chiên cạt xài trăm toạp mau mà rồi bay băng được mục tẹp bướp băng thoa mà chìt khi nhom dây hưởng băng thoa mà chìt băng thoa mà chìt được mục tẹp bướp hai vó tàu bướp mà rồi bay cái lại nâng hơi đá chìt đây mà ha cả ra kỳ ní cứ đây dễ cái này đây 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 đó kia mình ai thơ ở vị bàn tế cứ lụa và lụa mình chính phong lụa bằng bà nè ná tính nha nè đang thử slap nè ná tính hơi từ thơ tên nó cứ ai slap bắt bóng sạch nhiệt bắt bóng mình nữ nữ không từ cô nè ngài à nó ngá đây nó cứ đây nó cứ đây ọt lò thế đây dẹ cái hạo đây dẹ đây cái ra khi ní ọt lò chắc pi rồi mà phải prám cứ tứ thiệt đầy ná hai sai pram tứ thiệt đấy tật nặng đấy ham nó chật khnhiệt đặt khà đặt ao nó bắt bài khnhiệt tế cứ đầy ọt lò tê cai nó cai bờ bạ cứ đầy vị on cái lại nâng tay bảo vị admin băng ở đấy tay khi ông dậy hưởng đấy lụm đập sẽ thấy hơi nâng lụm đập là hem là ham na vị khô khnhiệt na à mùi mê cả mùi đấy chẳng á chẳng tứ mà rồi pai nâng cầm lăng kê hao cầm lăng mà dụ ra phơi lăng na xâm rập nẹt đại quát bọc cọp cách ngã cà rô xì cứ đầy ọt trà con tài báo sân chỉ miễn băng được hàng một nắng cứ ọt lò đây để tàu bạc để sạch ná chắc nó về để ông khi tự tin đây tôi mơ đây thli để trong nè khác có rô xì ai cho là nạ tàu bạc nó chắc nó về để quạt khơi đây đây mà ha giờ thầy quạt co và nhập tình ná tình vô mặt tục chia sầm bắt nơi anh nạ quất bỏ dường thơ chia sầm bắt bỏ dường bởi dường tình về bàn cái lại nữa bàn này tha cho ân dân viên đại dân tình đây cái lại nhân bàn nè tại đây nó cho tất này ok mình tha tư ấy cứ thay từng ổn anh đứng á hơi rương đây mà cái lại tiết đây này từng ok nè nắng á đây này từng ok quạt mưa rụm lộn á đây cho tất đá con tay đây bị ổn đây cho mọt tất đá con tay mọt tất nắng viên bài từ ổn lộn cái hao mà rồi pát bên tai đồng nấy hong phơi nắng á mà rồi pát mình ai miên tắc nơi khẳng mục tê đặt khát pro mà rồi pát cứ đồng nắng thiệt phơi khăng mền tén bờ miên tắc cứ nè nâng trâu slap nè nè nâu tê nắng nâng trâu slap cái lại nắng á nè nâu tê nắng cứ quạt nâng trâu miên cứ ruột thân nặng đòi chỉ vượt một quạt cái lại nâng hao để kia ao quạt tinh tê tinh đây để kho hong suy để chạy ở phun bị ọt lò nó bé đại chay ở phun bị ọt lõ dương rô xì bị ba cái này nó vi tấn vi mi rướng vi mi rướng á cháu sẽ thay mùi muối vi chay rô xì vi chay nấu hai đây bọn miền nở mục tê ọt miền bằng nghề
nơi cõi phnom nơi cõi nương phnom hơi tần liêng nơi khăng mục anh đang có kế hào tha lùm đắp lọ đá cứ lùm lọ sẽ thấy đá lùm đắp tì pì nơi khăng cõi cứ phnom anh đầm này đã không mau phnom ok nào mục dương chọn chích ra chích dương mở ông xã dương có chích ra khu này dương bàn nè tại ở khăng cõi phnom con tay bao nơi khăng cõi chia tuần lệ ọt bàn nè chẳng con bây giờ tình đấu con chào với vị đư con chào vì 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 mình thơ tam chặt dương á tầng nẹ bầm ra tên con nẹ để cao bằng quạt dương từng ó cứ vì đư cái lại nhớ á chẳng nơi cao té bà kê miền miền tờ lê kê té dơ ở đi tờ lê chẳng tàu hay tụi mau bà kê thơ té kê sọc chất bài múc tờ rô tờ lê kết ai ọt bài cút tờ rô tờ lê nè bà bài cút tờ rô tờ lê đó á cứ thôi ở sở mà chắc rô xa miền bà nhà lại nè thơ ơi sao mà chắc cua sa mi bánh hà ok này đọc hiểu nè yol prim tha yol yol prim tha yol yol prim tha yol cha chẳng nghe đọc kia không chi diếm mờ ngày nắng này đọc khi mình biến lôi tinh đấy tay ngày cao nhiều khi mình lôi tinh đầy nên đọc hiểu thở che che sân nào viên mình kha đi nè che sân ọt kha đi tại bởi này tao khi mình chơi nó ngay này tao khi tranh bao kì cái lại nó á